بيني وبينك. بيني وبينك, antara sin aku iban sin ikaw ya Muhammad. Antara sin aku iban sin ikaw. In hinangun mu laung niya, بيني وبينك، بيني وبينك, in hinangun mu laung niya, فعليك الصبر. Subay kaw magsabar ya Muhammad, in katan jumatu ha kahalan mu. In bulan Ramadan, bulan pagsasabar. In bulan Ramadan, bulan amu in pagpapakusug sin kasabar. Hangkan da bang bulan Ramadan, bisan pa awn mangalu kaymu, bisan pa awn mamungmung kaymu, pagsabar kaw. Pagsabar kaw. Iyanun mu hadja tuwan, puasa aku. Bukun iyanun mu, paubusan na in puasa. Tagad kaw. Bukun biya' yadtu. Sabab in bulan ini, bulan pagsasabar. Sabab bang kaw simambung, atawa nagpupuasa, biya' nagkalu na kamu, ha? Sabab masul in tau wayruun nagpupuasa, sa saytan ba yan, tabiya' da kuman? Panaltan in saytan iyukutan, awn saytan way iyukutan. Amu in tau way namumuasa, wayruun sabab. Wayruun sabab. Na, kadaun kaw magkalu. Basta in maksud niya hangkan kaw magkalu, bat kunu' makawa' in puasa mu. Di' makawa'. In ikaw isab simambung kaw, yan na sadja, tuwan puasa aku. Ay, puasa aku. Sa', lugusun sakan. Na bang kaw simambung, biya' sin nag-aap in jaman hi Umar ibn al-Khattab. Jaman hi Abu Bakar Siddiq. Hi Abu Bakar Siddiq, piyamumunga sin Yahud. Katan in bichara kaniya. Pag'ubus, di' siya magsambung, imatud siya pa Rasul, imuyum in Nabi. Pag-uyum niya pa Nabi, sambungan na siya balik sin Yahudi. Wala' da siya simambung, pag-atud niya pa Rasul, imuyum da in Rasul. Pag-ikatu niya man katan, simambung na siya. Wang biya' katu', in lala' laung niya sin mangi' usug ini. In lagbus niya ini laung niya. Awn siya pamungmung sin Tausug. Ikaw pa laung hindi ku atuan, bisan laung niya anak sin mayul, anak sin gubnul. Piyaluhud ku ra laung. Ikaw pa laung niya. Wang biya' katu', yadtu explanation hadja. Pag-atud niya pa Rasul, ngimi' in kusi sin Nabi, minig. Minig in Rasul. Iyurun in Rasul, laung niya, "Ya Rasulullah, ha waktu aku laung niya piyamungmungan, wala' aku simambung. Wala' aku simambung, imuyum kaw. Laung niya, kaingatan mu laung niya Abu Bakar, ha waktu kaw laung niya siyambungan, piyamungmungan sin tau, in magsambag kaniya, malaikat." Allahu Akbar. Malaikat in magsambung. Na, bang in tau namungmung kaymu, pasaran mu malaikat in nagsambung. Sa' in kita ini umma suli wa makatahan. Hangkan da in babai bang namungmung ha bana niya, piyamungmungan in bana niya, siya magsambung. Bukun isab malaikat. Hurul ain. Unu in sambung niya, "Kadtu eh. Kaymu pa bihaun. Bang yan matay kaku' na." Bang kaw bariman. Bang isab way da pag-agama mu. Way da di na kaw magpupuasa. Bang kaw piyamungmungan sin asawa mu, sumambag pa in malaikat, "Maraw pa sana bugtang na." Na. Way da pag-ibadat mu pa Tuhan. Hangkan da in kababaihan, in pag-ayuput niya bana niya wajib. Wajib. Sa bulan Ramadan, haram in pag-ayuput niya ha bana niya, bang di' magpuasa. Ay, kaw mag-ayuput. Aw, sa puasa kaw rakun, kaw ranga, jaliba kita, timplay kita kawa. In tagbus sin tambaw sung ini, di' magpupuasa, in kalag ku sin baran. Ay, kaw magtimpla kaniya, pasariya. Sabab bang mu timplahan, di' kaw nagrida, bisan siya di' magpuasa, okay ra. Ay, kaw mag-ayuput kaniya. Maraw pa sana salak na. Way ra lagi niya pa Tuhan. Mayta' di' way lagi? Sa mata-mata di' bisan magpuasa, amu in reason niya, taga usul ba aku? Uy, mataud da isab in taga sakit usul. Taga hapus napas ba aku? Uy, awn da isab hapus napas nagpupuasa. Wala' mu kaingatan bang kaw miyatay ha pagpuasahan, sabab sin kabuga' mu pa Tuhan, pagtahan mu sin waw hapdi', tumtuma, hambuuk kaw dayn ha manga patay sahid. In pagsahul sunnat. In pagsahul sunnat. In pagtahan sin waw hapdi' wajib. Bang awn dayn katu' wala' nakasahul sin lapit adlaw, subay ra siya mamuasa pag-adlaw. Ampa in di' katu' di', way aku laung nakabuka, nakasahul kabidju, Bisan kaw way nakasaul, subay da kaw mamuasa. Bang kaw namuka, sabab way kaw nakasaul, subay kaw magpuasa 2 bulan. Wayruun bugtuan, way hugnaan. Mataud di' katu'. Na, sukat di' makasahul. Bang kaw wala' nakasahul, pag-adlaw namuasa kaw, ampa kaw miyatay sin hapdi', hitunga in baran mu, tau surga' kaw. Sa' bang kaw miyatay, wala' kaw nagsahul, nagbuka kaw, hitunga in baran mu, piyagbulkan kaw. Kakamu sin rida sin Tuhan. Kita' hadja ba manusiya', amin daakun kaw, daakun kaw. Pag'ubus, di' kaw maraak, way lagi laung si kamu ini, mangayu' hadja in kalagihan. Bang laung niya ra aku malisu', biyadiin in Tuhan. Mangayu' sadja, "Ya Allah, dihili aku rijiki'. Ya Allah, dihili aku kakusug. Ya Allah, dihili aku biya' ini." Nangayu' hadja kaw pa Tuhan, sa' daakun kaw sin Tuhan, di' kaw mag-ibadat, di' kaw misan magpuasa. Allahu Akbar. Na waktu yadtu, ha waktu namungmung, na laung niya, ha waktu laung niya sambungan mu Abu Bakar, laung sin Rasul, minig na aku sabab in simud saytan na. Na, hangkan da, bang in tau durugalan, pag'ubus, biyaus mu sin dugal, nagbak in saytan, iban sin siya saytan. Nagbak in iru', iban sin kangug, iru' kangug. Relax. Bang biya' dagbus bisan kaw imiyan tuwan, tuwan ay kaw magbiyan ba. Istigfar kaw. Biya' dagbus isab unahan na kaw, pagdipin kaw sin baran mu. Laung sin Rasul, "من دون دمه فهو شهيد." Hisiyu-siyu in nagdipin sin kabuhi' niya, patay siya shahid. Aw, sa' biya' dagbus, sawpama, ha? Sawpama biya' kina pulis malali ini. Awn siyaggaw nila rinid, sawpama. Pag'ubus in manga tau yan umatu. Ay, way sinapang. Na bukun kaw magpasahid, patay shahid da aku. Timbak na kaw. Ayaw, atu kaw. Nagdipin kaw, nagagaw kamu sin sinapang, ampa kaw miyatay, patay shahid kaw. In yadtu napatay mu, ha lawm narka' laung sin Rasul. Pasal nagdipin kaw sin kabuhi' mu. Bisan pa isab sa Muslim. Bang kaw magdipin sin kabuhi' mu, yadtu bang di' mu na katahanan. Bang katahanan na, labi marayaw. Amu mag-discuss kamu, mig na sadja kaw. Na, laung sin Rasul, di' aku mabaya' maghambuuk iban sin saytan. Kita' ba in duwa magtiyaun? Hangkan da in babai pagsukur kaw pa Tuhan. Bang in bana mu di' magsambung bang kaw diyugalan. Ampa yan man yan kita rugalan, di' kita sumambung, ha? Iman sa in babai, sambung ba kaw, sambung kaw. Oh, sambung kaw! Uli yan in manga buktun tayo, pasambungun kita, na magtugtug jamaan kita ini. Pasal hi Ahmad bin Hanbal, 4 tahun naghambuuk iban sin asawa, way nagkalu. Uy, mayta' biya' diin kagi? Bang dugalan in asawa hi Ahmad bin Hanbal, magtugtug siya. Bisan na namumung pasaran niya na, pasaran niya madtu yan. Hapusun na sa yan. Unu na in simud yan paghapusun. Amin, na isim mainat samil pa mapu, ay na. Suman, di' ku na kaingatan, simud unu na yan. Hapusun, pasariya mamungmung, pasariya. Na, kita' kaw ba, hi Umar ibn al-Khattab, naan sadja in karungugan. Naan niya in karungugan, muga' na in tau Quraysh, in manga Makkah. Muga', sa' waktu siya nakaasawa, na, awn nagreklamo madtu kaniya. Mayta' kaw? Laung niya Umar, miyari aku, magreklamo aku asawa ku. Grabe in simud. Awn didtu nagreklamo kaw, Tuan Naupil, laung niya wasiyat kunu' aku. Laung ku mayta'. Grabe laung in asawa ku laung niya. Awn, pamungmung nga. Ampa naman aku laung niya, pusa-pusa pa, pamumungan na aku. Laung ku gana-gana, nangingiram. Uy, unu na laung niya, pangiram na hadja, simbawa na nag-anak. Na laung ku, marakag ba yan, kati kaw, marakag. Na unu laung ku, iban laung ku, asal biya' in taga simud, mamungmung hadja, relax kaw. May laung ku niya ngurusa, way ba laung niya, sa', mabaya' kaw laung ku, di' pamungmungan. Amu in makaasawa ku di' magpamung, uy, katulung in kabayaan ku. Pag-asawa ku laung ku umaw. Na, yaun na hadja kaw. Uwa! Uwa! Ay! Pag-asawa ku, di' sa pamungmungan. Sipat nila. Na waktu namungmung madtu, laung sinusug yadtu laung niya Umar. Miyari aku laung niya, ganta' laung niya. Mag-report aku asawa ku, sakali laung niya, labi tuud in asawa mu dayn ha asawa ku. Bang in asawa niya malait, in asawa hi Umar, M60. Laung hi Umar, pasariya na ba. Patut nila yan mamungmung. Kita' kaw laung niya. Kagausan mu mag-adjal. Ikaisa. Kagausan mu magdakdak. Karausan mu magayuput anak ta, magayuput magpaduru'. Nampu way gatas ta ini. Kita' niyu kunu' yan. Na, karausan mu laung niya magplancha magkaginisan. Laung niya ri, na, pasariya na, pamumunga na madtu. Like-like na hadja kaw. Ampa mu yan, I love you, mama, chup chup. Puas parakala'. In babai maig da in dugal, tumatas in paghula'-hula'. Bang biya' ini nang tumatas paghula'. Na in kaw isab babai, bang katabu diyurugalan in bana mu, way na kaw sambung. Pagadjan, pagduwag-duwag na sa kaw mu si Siyang. Biya' na nagin-luwag ha kaha, ha? Sampay mapupu' in kaha. Bang man kaw di' makasambung ha bana mu. Sabab bang kaw simambung, in guwa niya saytan nagbak sibu'-sibu'. Na, kita' mu, magbak in saytan sibu'-sibu'. Hangkan subay in tiyap-tiyap dayn kātu', bang dugalan in hambuuk, ayaw abjanan. Last, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ترضى لك بنفسك. Pagrida sadja kaw unu-unu in jumatu kaymu. Pagrida kaw ha kamiskin kaw. Pagrida kaw ha katan unu-unu kahalan jumatu kaymu. Sabab mayta' in kitaniyu ini pagtandasun sin Tuhan. In kitaniyu ini pagtukasun sin Allahu Ta'ala. In kitaniyu ini pagkuanun sin Allahu Ta'ala, pagtistingan. Hangkan da unu in jumatu kātu', yangla ta pa Allahu Ta'ala. Unu in duwaa ta, قدر الله ما شاء فعل, kadar sin Tuhan iban kabayaan niya. Biya' tu katan, unu-unu, pagrida kaw ha kamiskin kaw. Pagrida kaw titu in pagbukaan mu. Pagrida kaw kulang in sīn mu. Pagrida kaw kulang in usaha mu. Pagrida kaw unu-unu in nagapin kaymu. Sabab in kabuhi' in piyagridaan mu yan, in piyagsabalan mu yan, in piyagtuyuan mu yan, haun da yan tungbas adlaw kiyamat. Sabab in katan, wala' natu' nahasil di ha dunya, mahasil natu' ha adlaw akhirat. Hangkan da, subay natu' pagsabalan, sabab in tau miskin, in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, makauna pasurun surga' in tau miskin, ampa pasurun in tau dayahan, lumugay pa 500 tahun ampa makasud in tau dayahan. Hangkan da manga palanggungan ku agama Islam, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamarahi na dayn didtu, sabab awn pa lecture ku puas asar. Na biya' dagbus way na tingug, pagitawa ini mic niyu ini. Na mamarahi natu' na kita hangka jam labi, so bang mayan pagbarakat sin Allahu Ta'ala, in pag-unung-unung, in pag-hambuuk natu' bang biyadiin in taud natu' nagtipun, sana biya' ini ra, labi pa in taud natu' sumud pa lawm surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وبالله التوفيق والهداية. سبحانك بحمدك، نشهد أن لا إله، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.